Welcome back to my channel, my lovely people. How are you all doing? Good morning, good afternoon, good evening, according to your time and locations. If this is the first time you're coming across this channel, please try and subscribe. And also, don't make it your last. Turn on your bell notifications so that you always get notified whenever we post a video. And don't forget to like and share our videos. And if you're returning subscribers, thank you so much and God bless you guys. My wonderful people, make una come closer, because e get another update wey I carry come to una. My people, actor Yul Edochie don dey see shege right now. My people, e get one African proverb wey dey talk say, "Who fetches ants firewood, ask the lizard to come and warm itself." My people, una know say the other time e get one Nollywood actress wey come out social media, precisely on the Instagram, calling out Yul Edochie, thanking him, expressing her gratitude on how Yul Edochie give am belle. My people, this actress Christabel Forspan talk say she dey very happy having Yul Edochie's child inside her tummy, and also now she don born the baby. She also dey very happy for Yul Edochie, at least for Yul Edochie to choose her. She dey very grateful. But my country people, the matter wey dey there be say, after this woman talk this thing for social media, everybody come see am. Some people were congratulating, some people also dey curse Yul Edochie for taking such action. After everything he did with Judy Judy, so as to hurt the first wife, May, he come carry this one again. The matter wey dey there now be say, my people, this Christabel Forsman, that is this Nollywood actress that gave birth for Yul Edochie, don come out again to call out Yul Edochie to come take responsibility of the child she born for him. My people, why is it that you won't stay one place? Why all this disgrace? So this man no dey shame. I thought as all the things wey he dey do with Judy Judy, that he dey comfortable with her. I thought that Judy is the chosen one. She no get problem. She better fine pass May Edochie, that is the first wife. I thought that she be the most virtuous woman in the world, the one and only Ijele, best wife material in the whole world. I thought that Judy has all these qualities. Why then Yul Edochie dey go for another woman? And no be to say he dey go for another woman be the problem. He come give am belle, and the woman come born for am. Now they don dey drag am say make he come take responsibilities of the child. And according to Christabel, she alleged that she no fit hide am again. It's true that she dey happy for Yul Edochie to give her belle. And besides, na the plan between two of them. But the thing wey she no understand be the way Yul Edochie come abandon them after she gave birth, focusing only on Judy Judy and her kids. So Christabel dey talk say make Yul Edochie come take care of his kid. Na human being wey she be, and also no be only Judy Austin children be his children. Her child is also his kid, and na the way Judy Judy come born her own be the way she take born her own too. Her own no fall from heaven, so make e come take responsibilities. My people, na only God knows wetin go dey the mind of Judy Judy right now. Because I know say by now, she no go dey get herself. She go dey think both sides, both positive and negative sides. But whatever her feelings are, nobody cares. Because na wetin she do her fellow woman, na him another woman dey do to her. I know say she no dey happy the way Yul Edochie go give another woman belle. I know say the thing go dey pain am, and e go dey pain am woto woto. But nobody cares. She no fit talk. Who she go explain to? Nobody. Shame no go even gree am to tell am to anyone. Because na what she did dey come back to her. Chai, Ijele of all people. So upon all the praises, all the sweet sweet names wey Yul Edochie dey call her, she go dey parade, dey carry her shoulders up. Na him Yul Edochie still go find another toto wey allegedly sweet pass her own. Chai, omo, this world no balance o. You go dey chop this one, the other thing go dey hungry you. And if you get that thing wey dey hungry you, another thing go dey hungry you. Chai, Judy Judy never see anything. This is just the genesis. For her to get mind go snatch another person's husband, dey marry am, and keep body as if nothing happened. Na so God wan do am back. She allegedly chased May out of her husband's house. Dey enjoy her husband. The thing dey sweet her. She think say she go get peace. No now, peace no go come. Anybody wey no want peace no go get peace. My people, this thing wey Christabel, I mean this actress, allegedly talk for social media, I support am. I support her 100%. Make Yul Edochie go take responsibilities of that child. Is it that he marry Christabel as the third wife? At least let Judy feel the pain. Or he should kindly start bringing the needs of that kid. Anything he wants, anything the child needs, and also anything the mother needs, Yul Edochie must provide them. Thank God say actress Christabel don talk am. If Yul Edochie no wan take the responsibility of that child, problem go dey. So for Yul Edochie to avoid problems, for him not to tarnish his image more, or for him not to carry another problem put for the ones wey he don get already, he should kindly do the needful. Everybody no go be like May Edochie wey no dey talk anyhow or wey no dey take actions. Every woman no go be like her. Because you know say since Yul Edochie allegedly abandoned them, I mean May and her kids, he no dey give them anything. Money for food, he no dey provide am. School fees money, Yul Edochie no even care. So he think say Christabel go take such shit from him. But behold, Christabel is a different woman. So Yul Edochie should kindly do the needful before he receive am woto woto from Christabel. My people, na all these things dey make man kpai before his time. I no even know the kind of person or the people wey dey give Yul Edochie this kind advice. He never finish with the first wife, he go carry Judy Judy. And also this Judy Judy wey he come carry now, he never finish with her. He come go enter another trouble. And now he don enter into this matter, wetin he go do? Anyway, e no concern me. He should sort himself out. Na man he be. Na wetin he want, na him he get. So he should kindly go and do the needful before this matter reach to another level. Because people wey know Christabel go know say she doesn't take shit. Anything she say, she go do am. So as she talk say, if Yul Edochie dey do strong head or he no wan take the responsibilities of that child, he go see the other side of her. As she don talk this thing, omo, she go do am o. So it's better make Yul Edochie do something about it. Thank you so much, guys, for watching. What do you have to say about this alleged information that we heard from social media? Let me know your opinion on the comment section, guys. And if this is the first time you're coming across this channel, like I said before, please don't make it your last. Like and share our videos, subscribe to our channel, and turn on your bell notification so that others get notified whenever we post any video. And to all my returning subscribers, may God Almighty grant you all your heart desires and see you through in all things you do. So my lovely people, stay tuned and see you guys in my next video. Bye.